pesos, mamá. ¿Cómo caro viene? Hey, venimos por la salida de la 95 y 495. A ver, pues dice que él se quedó por ahí. Parémonos allá porque aquí está peligroso. ¿Por qué? I just like this bitch. I'm Sí, tired of pero no, nosotros estamos primero aquí en la salida y no lo vimos. Ok, dice la... Vamos a fijar ahí. Aguas con las garrapatas, ¿eh? ¿En serio? Sí. En todos lados de donde hay grama de garrapatas. Uy. Sí, mira, mira.
Yo me quité de ahí. Yo soy capaz que me voy a tapar mi carro y ya no sé. Cálmate. Se quiere ir. Like glitter.